This is wrong. It is unacceptable. Let me say this. Ositirangwa neke gusi ekiagera naba gusimbo kwanera. Aba gusiba minto. Egesa kukyomo gusi kenton kiye kia. Ekera bantu begesa ko baigwanaine bagotaleramu nande banjaine. We must stand in solidarity in any situation. Negesa kukemusi. Neba kuna ntukwate differences. Osinkuru wana tole into asinto kunomo gusi. But kere tuwa tomo bisa. Akali kocha. Akuruani oyo moito. Etogotika kuruana. Then we face the enemy. Omobisa bono. Otieri ya matimo. Nguitaro yo moito. What are we supposed to do bunomo see? What we must do? Elasima. Tuwaterane. Turuanyomo bisa. Tai nani no mobisa toko genda asale. Na into tubuwalitia matimo. Bono toko konyo mobisa. Kuitoyo itomo toito. Bono toko waterana no mobisa. Na into tubuwalitia matimo. Goito monto minto. Inche na matiangi ndo anakogenda ncheremo. But I cannot rejoice, think celebrate when matiangi is going through tribulations. Kera matiangi ako kwa mama nange bunaye. Isakoka bas nimbwate kasoro. Aye oko rejoice. Aye okowoka. Aye owaka chinkobi. Aye okubwatirana no munyamato. Kwabwata ngire naba bisa. Kurwani umwana omino. Aye no moroki. Enkoro yago nke yo moroki. Yes. Montondo pensio ko kakiro monta bate mechando. Montondo pensio ko celebrate kiro mwana mino agwetere mechando. You have a problem. You have a problem. Uno chiko ko kiruto okomochoini kurwani mwana mino. I know Matiangi is not perfect. Now what the weaknesses chiaye, but no mwana minto oyo no mogusi. Na ndikira go itwe segi. Mota na Matiangi go itu omogusi na rokorwani. Yanya yo mogusi to kwe boli ngaki. Ase serikali ya Uhuru Kenyatta ye miaka 10. Matiangi bieka olenga ase serikali. Kwani Matiangi nero lenge president. Inki ruta tari kuchira Uhuru Kenyatta. Kera nero lenge president. Agochira omogusi. Kiagera amaito na bagusi, mbari kugatirana. Na amaite weakness ya bagusi. Ekago kolera Matiangi tago kolera Uhuru Kenyatta. Tago kolera bisa kubinde. Kiagera matine bisa kubinde birate ni na mubimbo kwanese. This was the moment. Yo korokyo munyamato. Tomutena we usijaribu. Nege mbongo tai Matiangi neke. You are not alone, my brother. We may have had differences, but for this, I stand with you. I have to defend you. Ngenchoteyo. Ndachi kuwagira na nomo biso huli siko.
kurwania omuntu omintoga. Yani Ruto asali hakuna korota Matiang'i. Asali ni gakoro Matiang'i chindoto chiaye. My friend. Unaweza ngoja vya Matiang'i net. Ndugu yangu, wono sawa siasa. Ingia siasa. Ingia siasa. Hii yote wanakufanyia, wanakuandaa uingie siasa. Tiba, dawa ya mambo yote. Ingia na wewe mwanasiasa. Na wewe ni mwanaume na yote nene. Kai. Mugusi. Tuna abantu maini. Turo ulimwengu mzima. If we were to unite, kuno mugusi, and then we speak in one voice, esa kungiyo kera tuwede Kenya. Because mundo tayo korale. Kuno mugusi. Mundo tayo mumaini. Kuno mugusi. The only problem we have, we lack some unity. Sometimes tunapigana sisi kwa sisi. Hata adui akitoka nje, tokubwatira na nomo bisa, wito yomito. There is no day. There is no day. Ndate no muntu kwigisa kugisiko. Kera kuwa ni mwana mito. There is no day. No matter differences tubwate no mwana yomito. I will tell you, ngurwana twari akinde tikatwara kurwana omubisa nero turarwanya omubisa kwanza turamuserie na nditumanya kwirana togenderere una tware bono onyine se twagwate. So onya ino mugusi ogogete ogoseka celebrate buna mutinya batesuga ani no moro kibara because stage yule enkorobwate embe ni rio tigari tia keigo ograduate wa morki original ikiagera. There is no way omuntu obwata manyi nkayo mugusi aragende kubwatirana no mwikoyo abwatirane no munyamato kurwanya omwana omwe. There is no way ona rio morki ora kore nginga bune. So for me, I've made a decision that I will stand with Matiang'i, not always. Ndoko kirangi njenke bune. Umunyamato bono obire bobe. Umunyamato chakira ototema. Ndwana batema. Na temo tebi. Asibali boku na komena mena umunyamato yo. My friend. Mwishowe inuna abantu monko bati mongo chaka obuna chingi moko kende nkeyo munyamata ko chikoba kende nkeyo nothing baikoyo banya kurwanya yo mwabo tigango tebiri tukoliri rutara machibuna ngosongonyare uburu gose we alura ho mukikoya takata mukikuyu atakata lakini into kwani wakakibono nkikeri kyomo musingi yotulia why